Shalom, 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 nshuti bakundwa dusangiye projet ya core blockchain, we are core holders. Reka twonge tubipfuze rero amahirwe n'imigisha aho muherereye hose muri kumwe na Dehadweka, tugiye kurabira hamwe bimwe mu bintu bikuru bikuru bigize projet tutari dusanzwe tumenyereye, tutari tuzi ko umuco bivanye nuko iyi projet yari ifise bimwe bimwe itari bwatwereke, ni nayo mpamvu twovuga nti tugeze ku ma etape ya nyuma dukwiye kwishimira aho tugeze tukanezerwa kandi no gutahura byinshi mu byo dukeneye muri projet yacu ya core mining, hama ejo tugaheza tukazoserebura le succès, tukazoserebura intsinzi yo muri iyi projet yacu. Reka rero turabire hamwe bimwe biruta ibindi vy'imboneza vy'ingirakamaro, hama dutahure kuruta. Muraza kwihangana rero nza gusigura nsimbaguritse nerekanye ivy'ingirakamaro kuruta ibindi. Iyi blockchain ya core rero bayise ngo ni the 3D blockchain. 3D blockchain bisigura iki? Ni blockchain igizwe na D zitatu, abantu benshi tutadusobanukiwe. Izo D zitatu nizo bise ngo ni 3 days of decentralization. Izo D zitatu niza harimo design, harimo distribution, hakabamo na direction. Distribution reka ndazisigure mpereye ku ya mbere. Iyi design mubona, iyi design twayibonye muri Satoshi Peace Consensus bariko barerekana design ya core. Core design bariko baratwerekamwo blockchain trilemma, uko ariyo crypto ya mbere, ari projet ya mbere izoba ije gutanga igisubizo, inyishu to solve the blockchain trilemma. Ikazoba izanye proof of work ya Bitcoin, ikazana proof of stake, ariko ikayihinyanyura ikayishamwo proof of delegate proof of stake ya Ethereum, igashiramwo interoperability, uburyo ijya Ethereum ikoze kimwe ca smart contract, ikayishiramwo composability, ni muri iyo sense nyene, hama igacizamwo ngo Ethereum virtual machine, bwa buhinga bwo kudevelopako andi ma projet, hama ikazihira ama frais de transaction n'ibindi. Ni ikintu gikomeye cane. Iyo ni design ya core iri decentralisé, sécurisé avec scalability, ni ibintu bikomeye cane. Design yayo rero yubake ku ya blockchain karema twari dusanzwe tumenyereye. Nuko rero abakeneye kubisoma muzogenda mubisome. Hama rero ndashaka ndabereke kandi ikindi kintu c'ingirakamaro imbere yuko tuza kurabira post yindi iciye ku rubuga rwa CoreDAO. Nuko rero tugiye kuraba D igira kabiri, D of decentralization bayita distribution. I distribution ni uburyo batanze amatoken ya core, bariko barekana neza yuko aba idealiste bafise cyangwa se bagiye bakontributer bemeye gukora imyaka 3, nta numwe basabye ubutunzi ngo dutereye muri no projet. Ni nayo mpamvu ni ikintu gikomeye cane, ni filozofi ikomeye cane. Abo nabo bategereza kuronkamwo akaganuke kabo, tukabonamwo abantu ba mbere ko yashizeko icyiyumviro coins. Reka ndakibereke neza tubivuge munabibona naho tuba tugeze, mwihangane gato. Noneho nahanditse ngo coins distribution can focus on getting token into the hands of actual builders and users on the network. Bariko barerekana yuko abo bantu ba mbere yaje gufokasinga ko natwe turimwo, dushaka kubamwo aba builders n'aba users. Abo nabo nyene baraharugwa. Ama rero hari abandi naho nkuko core ifise decentralisation muri blockchain yayo, core niyamara kuba ibaye lance izohita ibi ya mbere mu ma decentralisation, mu ma blockchain cyangwa mu ma projet decentralisé amaze kugaragara muri blockchain iswi. Muri histoire ya crypto monnaie ko izoba yabaye iya mbere mu kintu kijanye na decentralisation. Bigabuye gute? Murabona hano hejuru hari agatablo kavyerekana uburyo igabuye uyu munsi. Reka tubasiguriye neza. Harimwo aba contributeur
babandi bakontribua kuri projet abambere n'abandi nka Sedobredo ba Javet Stone Jack Crypto barya bose barakontribuwe aho bategereza kuronka ibice 39 n'ibice 9 kw'ijana 39.9%. Abakoresha icongereza rero biraca bibagora mucamwo iki gifaransa. Nuko rero izo 39.9% bigenda gute? Ayo azoba arayo ajejwe irya 100% ya total supply offre totale batanze. Nuko rero kugira ngo bayakure kuri aho ari, nibaza yuko hazoba harimwo aba miners, murantunga gatoya, contributor bazoronka 15%, ipusantaje 15. Nuko rero hama reka manze ndazisigure hejuru kugira sinihende, hama aba users twaronse ipusa 25, hama aba node mining, irya mining ya node bazoronka ipusa 39 n'ibice 9 kw'ijana, reserve iza reserve ipusa 10, treasury ivy'ubutunzi nibaza ko bafise izo nabo bibikiye ipusa 9 n'ibice 5, hagaca habamwo na reliance reward bamwe bazoza kuripotinga Marius activities. Nuko rero tugiye kuraba muri node mining ni miliyoni 839 z'amakoro azohabwa, aba nabo ni bamwe bazokora stacking, aba mining ba Bitcoin hamwe n'abakora stacking mu buryo bwo gusekuriza systeme mu kiringo c'imyaka 81 nizo bazoronka. Tukabona aba users twaronse miliyoni 525 n'ibice 6. Muca mwumva yuko twebwe natwe twahawe agaciro gakomeye cane, ipusa 25 kw'ijana. Nuko rero ni kuva mining itangura. Nuko rero tugeze imbere aba contributor, abatanguye abubu n'abazokurikira bose bazoronka miliyoni 315, abo n'abashizemwo agatahe reserve kugira ngo baronke capitalisation, kugira ngo baronke umutahe wo kubikora, bateguye miliyoni 210 zo kuzofasha muri ico gikorwa, kandi bakabikora nta centralisation ibayemwo kuri ino projet yacu. Treasury novuga ngo ni ubutunzi bazohereza DAO, give to DAO the funds necessary kugira ngo bazobandanye bubaka ino ecosysteme, ni miliyoni 199,500 vy'amakoa lilaya reward. Abo bazoheza barya bazoza kuripotinga Marius activities, nibarya bazana ibintu vyo guhakinga n'ibiki mu buryo bwo gusekiza systeme, abazoza gufasha muri ivyo bikorwa nabo nyene nibaza yuko bazohabwa amakoa miliyoni 10. Reka twiyumvire ko n'abarya bandi bazoza gufasha mu buryo bwo kurinda ko bayihakinga, tuvuge aya makampani ajejwe kurinda hacking yuko ashobora kuba arimwo muri aba bantu bari lilaya reward. Nuko rero aho n'uburyo bwo gutanga koa distribution imwe twako turavuga, ariko tugarutse ku kintu abantu benshi bahoze babaza ngo none ngo fonctionnalité ngo ya koa, kumwe bavuga ngo Ethereum ngo koa nginganya ngo fonctionnalité na valeur ngo na Ethereum. Aha naho dushaka kuhatanga umuco, reka ndabasigure iki kintu kimwe, ni ikintu c'ingirakamaro cane dusabwa twese gusobanukirwa. Ifonctionnalité yavuzwe rero mu bisanzwe ni fonctionnalité yubakiye kuri ibi bintu bitatu baje gusobanura hano kugira ngo abantu babitahure. Ivyo bintu bitatu rero ni ibintu vyerekana neza yuko iyi koa yacu izoba iri decentralisée, kandi iyi koa yacu izoba ikomeye cane. Aha bavuze ngo decentralized distribution is essential for core token because of the role it play in the network. Bo bariko barekana ko decentralisation ifise agaciro gakomeye cane muri ku kintu ca koa, bivanye n'uko ifise igikorwa gikomeye idukinira mw'iyi rezo turiko turakoramwo ya koa network. Hama bakerekana yuko koa ifise utilité, igafise governance,
izoba ifise utilité, izoba ifise ubutwari, izokwerekana muri core network ku buryo itazoba iri limite kuri ibi bintu bitatu gusa. Ica mbere twari dusanzwe tuzi nka fonctionnalité, twakibwiye bamwe ntibacumva, ni ikijanye no kuriha ama frais de transaction, paying for transaction gas fees or gas fees. Hama tukagiramwo ikindi ca delegate stacking in the core network. Hama ikindi ca gatatu twari dusanzwe tuzi duhuriyeko twese ni kimwe ca participating in core network governance. Ubwo buryo bazoza bagenza gute baratanga, ico nacone kirimwo muri ya decentralization distribution uburyo izotangwa. Ubwo rero ni uburyo buzotuma core igira agaciro. Nuko rero ubwo buryo bitatu muce muka ko andi ma utilité twari dusanzwe tuzi nka decentralized finance, dusanzwe tuzi nka DEX, dusanzwe tuzi nka swapping, dusanzwe tuzi birya zose ziza guhurira kuri izo zitatu, nico bise ngo given these vital function, core token holders bear great responsibility for upholding and directing the core network. Bisigure ngo aba core holders, core token holders twe tuyafise tuzojua igikorwa gikomeye cane muri no core network, muri ibi bintu uko tuzokora ama transaction, uko tuzobikora izogenda iduga agaciro, iduga valeur, hama nitwakora delegate izoduga valeur. Ivyo byose niyo mpamvu tugurishije tuba turiko turihomvya, ariko dukoze izo transaction tugakora ama delegate n'ibindi tugaclaiminga tukagenda turasubira, ivyo bizotuma iduga valeur. Niyo mpamvu batwereka ko dufise responsabilité nini mw'ino core network, umwe wese rero amenye ngo ahantu haramuraba. Nuko rero reka ndanabibutse kandi hari ibindi bintu bitatu mwari musanzwe muzi kuri core tokenomic, ni ibi bintu ca decentralisation izotugeza kuguma ibandanye ifatiye kuri decentralisation, safe hinge gato, decentralization igire self sovereignty iciga na soundness. Decentralization murakizi, decentralization, self sovereignty, wewe nuzoba uri au controle yayiwawe, hama soundness ntazigera aduzwa, ahubwo hazogira amabririre bazoza barakora kugira ngo token ziragira ize iraduga agaciro za zindi za pourcentage 10. Nuko rero sound supply, sound supply rero bisunga modele ya Bitcoin uburyo yaje kugira agaciro gakomeye cane, nkuko Bitcoin yagize 21 million ntibigire bahinda ngo bongeze kw'izindi, na core ntibazigera bazongerako, izihari zizoguma ari zirya nyene, kandi ni mu buryo bwo kugira ngo barinde yuko iyo core yacu yozohava ita agaciro, ahubwo izokomeze kuba resistant. Aka kantu sinzi ko mukabona, aka kantu sinzi ko muri kukabona, hinge ndakabereke, agace k'umurongo twese tukabona icarimwe. Aka kantu core izoshobore kuba iri resistant ku bintu ca inflation, ntitakaze agaciro kayo. Hama kuki emissions curve and schedule, aha ni mu buryo bwo gusigura, ni mu buryo bwo gusigura ya bloke uburyo izotangwa. Iki kintu kandi dusanzwe twakibonye no muri white paper, the block reward of core will be paid out over 18 year period, bazotanga uburyo bw'imyaka 81, kandi izi reward zizotangwa ku bantu bazoba bariko barapromotinga success ya chain yacu, bazoba bariko bavuga bahayagiza, batera agateka, bateza imbere projet chain yacu, bariko babivuga namwe murimwo bashe, twese tuzoba turimwo. Nuko rero umwaka wose kuri block reward hazogenda hakorokako ipurusa 3.6, umwaka wose. Turi muri 2023, 2024 hazokorokako izo purusa, 2025 hakorokako izo purusa kuzogeza imyaka 81. Nuko rero izoba iri distribuwe. Aho tukaba duhejeje ico kintu turakirangije, uburyo ko izotangwa mw'iyo myaka n'abazoyihabwa n'uburyo izogenda
idahinduka kugira ngo ikomeze kugira agaciro. Ivyo byose mwavyumvise kandi ko namwe mufise igikorwa kimwe kugira ngo igire agaciro. Twese duhamagarirwa gukora delegate. Reka rero tuje ku kintu kigira gatatu. Ica mbere ni design, ica kabiri distribution, ica gatatu direction. Dutegerezwa kugira icerekezo. Abantu bose bagiye ngo bakora batagira icerekezo vyagiye bibananira, kuko twaje gusanga kugira icerekezo ari ikintu ca mbere c'ingirakamaro gusumba kwihuta cane. Icihuse ngo nimba ari ntiyihuse ngo ivyara ibihumye. Imbwa, bavuze imbwa. Nuko rero direction is often more important than speed. Nuko rero iki kintu ndakavuze nk'aho umenga twari twakabonye, reka ndagasubiremwo bantu b'Imana, reka ndagasubiremwo kugira ngo mugatahure. Direction is often more important than speed. Kugira icerekezo aho werekeje avuga ati ndiko nshaka iki, ukaba ufise objectif werekejeko, birafise agaciro kuruta kwihuta cane, which is often lost in the cause of keep. Vyagiye bituma abantu benshi bahomba, arivyo vyagiye birabura muri iyi kintu, muri monde ya cryptomone dusanzwe turimwo. Abantu benshi bakora ibintu umenga nta cerekezo bafise, bakihutisha ibintu, wagera imbere fayiti, bayeshuwe. Niyo mpamvu tubereka yuko hari ibintu dukwiye gukora muri monde ya cryptomone, umuntu abanza kwiga, kuko abantu benshi baguma bazana ibintu ngo none ngo koda ngo ntibakurikije ngo amatarike. Amaproje yose ya cryptomone barayivuze no muri Discord, n'uno munsi babisubiyemo. Yose yagiye agira ama delays, amaproje yose yagiye aba lazy, yagiye agira kugenza kwegeza igihe imbere kugira ngo bagire ivyo batunganyije, hako bihuta ugasanga bavyaye ivyahumye. Ibaze gushaho cryptomone nyuma y'ukwezi kumwe bakaba barehakinze ikaba iguye hasi. Akarorero nk'uko udafise uburyo mushobora kuba mwoyikontorora, nta itirite nyinshi ifise, aba whales bagaca bayigura nyuma y'ukwezi kumwe bagaca bayikubita hasi yose. Bashaka ikintu kitugifitiye akamaro, twese nshuti bakundwa iki kintu bisaba tukizirikane. The crypto industry is volatility often appear to reward the fastest among us, but volatility is nuko rero ubu buryo rero nkuko murabizi ko cryptomone ziri volatile, ni uburyo rero benshi baharanira gutanga ubushimwe ku bantu bagiye bihutisha ibintu, bavuga ati mwakoze neza, bakayigura bakagira ibiki, ariko bica biba ikintu c'est comme un couteau à double tranchant. Ni nk'imbugita ikebana mu bugi bubiri. Iki kintu ca is a two-way street. Novuga ngo ni le chemin à double sens. Ni nk'inzira ifise sens zibiri, nka kurya ko kubwira umwana ngo uragenda canke ureke. For example, umwana akubwiye papa ndashaka kugenda kuri tere mu Nyakabiga, ndashaka kugenda kuri tere ahanaka, ndashaka kugenda i Ngozi muri vacances, ndashaka kugenda ngo uzogenda canke ureke. Yani ntuba umuhaye umuco, ariyumvire se ngende canke ndeke. Muca mwibuka agakoko kagira ngende canke ndeke bakita kamelewo. Kamelewo ugwumfu, abandi bagwita uruvu, ruratambuka canke intengasi. Intengasi bayita abandi sinzi, narayibagiwe nahoze ndayumva intengasi ariyo. Iyo ntuze rero ubwo ruvu aribwo bita kamelewo, abandi bakagwita ngo ni ugwumfu, ngira ngo ni ikinyarwanda. Iragira ngo ngende canke ndeke, ushaka kugenda umva rero n'ikibondo kibwira ati uragenda canke ureke, aca abura inzira. Ndashaka kugenda hagasha nkakubitwa, ndashaka kureka nkaba ndahomvye, none ambwiye iki kimwe muri ivyo, urabikora canke ureke, urarya canke ureke. Iyo mvugo si nziza rero mwariko muriyica abana mu mutwe. En tant que psychologue ndabasavye muhindure kugira ngo ntimuze mukoresha iyo mvugo ku bana batoya cane. Nuko rero iyo rero nizi crypto, iyi crypto industry turimwo, abihuse cane barabahemba, ariko usanga bari mu bintu bibiri. Bashaka kwihuta bakabahemba, ugasanga ariko projet iguye hasi, barahomvye ibintu n'ibindi. Nshuti bakundwa, ico kintu turashobora kukimenya. Nyuma y'igihe rero kirekire uza usanga ba bandi
cryptomone iriko irahana abacitse intege, abatagira agatege, ikaza guhereza agashimwe abafise intege. Ico kintu reka ndabereke aho ndagisomye badi over long time niki kintu dushake tugihere hejuru nuko usanga cryptomone yagiye igahana abatagira intege, abatagira gushikama, abatagira kwihangana nka babandi bace bafuta amakonte umva bari mu bihano. Hama rero igaheza abagize gute, abashoboye kuba stable projects with a steady foundation and direction are more likely to emerge from the worst fake. Nuko rero izi projet yo kudatahura ururimi ni ingwara ikomeye cane, ingwara ikomeye cane dusabwa gukorerako. Nuko rero ngizi projet ngo zifise sturdy foundation, novuga ngo sturdy foundation ziba zifise base iri compatible, ziba zifise fondation ishikamye, ziba zishikamye neza, zifise n'icerekezo, nizo zikunda kuba zavuye mu bintu bibi. En fait ni nka kurya ukora experience y'ibintu bibi bikagushikana ku bintu vyiza. Kandi tuba dusanzwe yuko projet yacu ya KUBA bavuga ati twagiye twigira ku ma échec y'izindi projet, les faiblesses et les faiblesses et les qualités, les points forts, les points faibles et les points forts. Bavuga ati Bitcoin yagize échec ntigira scalabilité, ama transaction ntarenga indwi, kandi Bitcoin ntago igira stacking ariko ifise decentralisation na sécurité. Ethereum irafise agascalabilité gato, irafise Ethereum virtual machine, irafise smart contract, ariko nayo scalabilité si nini kandi imaze kuba centralisé. Binance iri centralisé ariko irafise scalabilité, irafise na sécurité, gusa mwibuke ko baheruka kuyihakinga. Solana imeze uku. Ivyo byose rero bikerekana ko izo projet ziba zihagaze neza mu bintu, ziba zagiye zigira ku bintu bibi vy'imicafu, ivyo bise ngo the worst workage. Nuko rero ivyo bintu vy'imicafu bisaba babikuremwo baduheze projet ingirakamaro. By deliberate targeting builders user beavers with the token launch Core's foundation is in perfect alignment with the vision of a long term. Ibintu biraryoshe cane. Nuko rero Core imaze kugira utanga umwidegemvyo ikavuga ati reka targeting ku ba builders, abubatsi, ikarondera aba user twebwe twamayininze, abavyizera bose, nuko ifise gahunda yo kwerekeza kuri vision yo kuduheza long term decentralized governance. Ni ikintu gikomeye cane, atari ic'umunsi umwe, atari ic'umwaka umwe, atari ico kurinda mu myaka ingahe icihinda n'ibiki, vy'igihe kirekire idushire kuri gahunda, ituyoboje coin bantu b'Imana. Ni ikintu kimeze neza cane. Ariko rero ndashaka nongere ndabasigure ikindi kintu. Hari ikintu rero naje kubona ntari bwigere menya, important legal notice and disclaimer. Iki kintu ni ngirakamaro. Wumve, this airdrop is only available to person outside the United States. Iyi airdrop ihari ku bantu batari muri United States, batari muri Amerika, muri Canada and non-OFAC sanctioned countries. Kandi no ku bantu batari muri bya bihugu vya hano na OFAC. OFAC niya novuga ngo ni ndayite company, oya si company. OFAC ni ya association, ni ya organisation iri muri Amerika yafatira ibihano za Cuba, za Iraq, Iran, bijya bihugu ari bihugu bingahe vyahanywe, bimwe usanga biri muri kote ya opposition, ikabafatira amambargo n'ibindi. Ivyo bihugu rero vyahanywe na Etazini na Canada ntibemerewe kuri ino airdrop ya KUBA. Ku ma KUBA ntago bayemereye ko is subject to all applicable laws, kandi ibi byose bitegereza kuja mu mategeko, mu regulation n'ibiki byose
bigenga. Each recipient shall determine which laws, regulation, applicable shall undertake the necessary effort to comply with all such. Umuntu wese azi yuko yaronse KUBA ategerezwa kumenya yuko ayo mategeko ari applicable, ategerezwa kuvyumva ko ategerezwa kuvyuzuza, nta kintu na kimwe kinze kujaho. Ndababwire ngo reka ndabivuge byose ndabisigure muri makeya. Nagiri ngaha kuba kugira ngo irinde kuza kugira ngo discussion n'abantu ngo barinde kuvuga ngo n'ibindi n'ibindi. Oya, utegereza kuvyumva, uvyemera utavyemera nta mwanya wo kubikumvisha. Abantu bazoba bayafise, abantu bose bazoba barayaronse ariko bari aho babujije, ntabwo azoba afise valere haba namba. Niyo ya projet decentralize irafise abo ishira ku ruhande. Nuko rero mwebwe mugira amahirwe, mugira imigisha, dusenga Imana cane iyi projet izidushikana aho twifuza kuja. Kubera iki? Kubera yuko tugize Imana ntituri mu bantu batemerewe kuyironkako, kandi ngo ayo mategeko ntazosubirwamwo nkuko babivuze. Ayo mategeko ntazosubirwamwo n'ibiki n'ibindi. Oya, kandi abantu bari muri ivyo bice yabujije ntibemerewe kugenza gute kuyaronkako. Nuko rero nshuti bakundwa, ngira ndababwire ngo tugire umwete wo gukora, tunagire no kwizera, hama iyi projet twese tuze tubeneficie ivyiza bizoba bivuyemwo, kandi tuze dukore delegating twibuka abatugiye inama, abadufashije. Muzoba mukoze neza cane. Nuko rero reka aka kantu tubanze tukagereze ngaha. Insiguro niyo muri make, nafashe vyiza bivugwa vy'ingirakamaro kuruta ibindi kugira ngo dutahure iyi poste. Mwari kumwe na Harahiye. Imana ibahezagire. Biracaho. Batarakora subscribe kuri YouTube, mwibuke kugira subscribe kugira ngo ibindi tuzoshirako nyuma yaho ntibize bibacike. Icongeyeko no ku rubuga rwacu rwa Twitter muze gufollowinga kugira ngo tuzokwame dukurikiranira hamwe ibintu bishasha bimeze neza biduheza gukomera. Mwari kumwe na Harahiye. Imana ibahezagire. Bye bye.